атта хац суна, мел бӀаьргаш баьлла хила веза, мел хӀума ца хезаш хила веза, я мел хӀума ца гуш хила веза, мел кхетам боцуш хила веза. Тахана справка яккха воьду олий, цу ямадагӀарна тӀе а воьдий, юха ша царна вахка а лой, тӀаккха шен тӀаьхье царна юхкуш. ТӀаьхье царна юхкуш. Цундела ийман доцучун, иймане ван, кхетам боцучун, кхетаме ван, хьекъал доцучун, хьекъале ван, бӀаьргаш боцучун, бӀаьргаш дӀабелла бохуш ду-кх вай. Ларло, хьовса цу мостагӀчуьнга, мел боьха ву иза, мел хьакхарчий уьш, мел цӀармат бу уьш. Хьовса царна юххе хӀуьттуш иза мунафикъаш. Шайн вара дайшкара дуьйна дӀахьочохь иман беркат хила ца дуьтуш, телевизор чохь цара цкъа къамел дечу хенахь ладоьгӀуш тоьар ма ду, уьш бовза а, уьш хӀун юха. Ма гӀерта царна юххе. Ма гӀо царна тӀе. Цхьа жиммаш сатоьхчахьана, цхьа а справка оьшур яц, цхьа а амнисти оьшур яц, царна балха ваха а дезар дац, царна вохкавала а дезар дац, хьо санна волчу къонахчун маттаха а дезар дац. Кестара тӀом дӀабоьрзур бу. Кестара хьакхарчий вай арайохур ю. ТӀаккха вай паргӀатдойр ду. Цундела жимма сатоха, шайн Деле собар де. Жимма а шайна къонахалла тоахь, ийман тоахь. Сметта дегӀан хьаннашкахь къонахой, нохчий турпалхой, Делан тӀемалой, царна юххе дӀахӀитта. Шайн махка чу веанчу мостагӀчунца тӀом бе. Цу мостагӀчо баха ма боху, цу мостагӀой куьйгалхочо, цу Путина, хӀара тӀом дӀаболочу хенахь: «Если нужно, я хоть с Аллахом буду воевать». ТӀаккха Делаца тӀом бан кечвеллачу боьхачу хӀуманца тӀом бича дегӀана гӀазот муха ца хуьлу? Ялсамане муха ца хуьлу? Уьш аракхийсича, царна тӀехь толам баьккхича, церан букъ кагбича, Дала вайна ялсамане лур ма ю? И ялсаманеш сенца йоккхуш ю? Цаьргара и справка йоккхучул, я цаьргара и амнисти йоккхучул, я царна вохкалучул и гӀулч яц? Жимма ойла е. Дала мукъалахь, цхьа а тайпа шеко йоцуш, кху чохь гӀазкхаш сатуьйсу цхьа нохчийн гӀовшен коча белхан сурт, гражданский тӀом, цхьа внутричеченское противостояние хир яц хӀокху чохь. ВаллахӀи, хир яц. Цхьа а тайпа и хир аьтто ма бац. Цу гӀазкхаша чӀогӀа са а туьйсу кху мунафикъаша дегӀана шайга и далур ду а боху. Вот и чекх ца далийтичхьана, Трошев уже вац, я цуьнан эскар дац. Уьш лохкуш бу. ТӀаккха и чекх ца далийта, вай хӀун боху? ТӀемалошка, хьалха тӀом бина, тахана а шаьш цхьа тӀемало ду бохуш, цӀе йолчу нахе Ӏад йита царна и справканаш йита, и амнистеш йита, ма гӀерта царна юххе. Я шаьш санна болчу къонахошна юххе хӀитта, я дегӀана дӀо цхьа беженцаш болчу дӀа а гӀой дегӀана, цигахь дӀаловчкъа, я дегӀана кху махкара арадовлий цхьанхьа дегӀана сабар де. Царна тӀе ма гӀерта. Шайна тӀехь ловзарш ма дайта, шайх тайнигаш ма яйта. Царна милици, и ополчени боьлхуш болу, цхьа ойла чӀогӀа дегӀана, ледара йолу дегӀана, ва нохчий кегий нах де. ВаллахӀи, шуна гӀоле ма ю, иза хьуьнах хьалдаха. ВаллахӀи, цӀа дегӀана, иза муджахӀидашна юкъе ваха а хойшина, церан къамеле ладоьгӀча, цара хӀун леладо хьаьжча, валлахӀи, царах хьоьгур ма ду шу. Мел къонахой бу уьш, мел ийман ду цаьргахь. Майралла, стогалла дерриге а яа а ю, мала а ю, тӀеюха а ю, тоха герз а ду. И герз тоха шорта муджахӀидаш бу. Цхьа баккъал дегӀана, цхьа ницкъ ца тоьуш, къамел дац. Иза гӀазкхий каравоьдуш верг, иза гӀазкхаш ловзош верг, цхьаъ бен вацахь, вай нохчи ву аьлла, жима къонахчух къахеташ деш къамел ду. ВаллахӀи, кху тӀамехь санна вай алссам муджахӀидаш хилла бац, кху тӀамехь санна ийман хилла дац, кху тӀамехь санна низам хилла дац. ГӀазкхаша чӀогӀа цӀармат бо хӀара тӀом, делахь а вай муджахӀидаш цхьа шайн ийманца а, низамца а, кхетамца а дукха чӀогӀа тоьлла бу. И тӀом бан дукха чӀогӀа хууш бу. Цундела ву цара и мостагӀа эшош, мостагӀа эшош. Иштта и хӀума ду. Кхин цхьаъ ала лаьа суна. Цу гӀазкхашна юххе вахана, царна вахка а велла, национал-предатель хилла. Юха хӀара гӀазкхи арабаьхча, кхана цхьамма цхьа криша а бина, Цхьанна вахийтина вара аьлла, цхьаннах дӀатарлур ву ша, цхьамма цхьа кӀелхьарвоккхур ву ша, аьлла и дагадеанарг, валлахӀи, кхана юьхьӀаьржа хӀуттур ма ву. Дала мукъалахь, иза веза АллахӀ Делан дуьхьа, массо а муджахӀидашца оха бина сацам ма бу. Цу администрацехь, цу хьакхарчийн администрацехь балхахь хилла министр, церан информационный белхаш дӀалелош, и багетташ долу и шайтӀанаш, церан дуьхьа силовой структурашкахь куьйгаллехь хилла массо а нах, матбетташ, шен юьртара муджахӀидаш, церан гергара нах дӀакхехьийтина нах, церан юьртдайша болх бина нах, царна бохкабелла лелаш болу молланаш, иза КъорӀан тӀе а баьхкина, цу КъорӀанна хьалха жоп дала дезар ма ду церан. Тохара санна, хьестар, куьг хьекхар, шу оппозицехь хилла бахар, шу кхетахьара бахург хир ма дац. Жоп дала дезар ма ду цара. За предательство, за измена Родине, Далла дуьхьал валар, шен халкъана дуьхьал валар, мостагӀашкахьара валар, шен халкъана ямарт хилар. Жоп доьхур долуш ма ду. Цу Путине а доьхур ма ду. Цу Трошевга а доьхур ма ду. Цу Кадыровга а доьхур ма ду. Цу Ямадаевга а доьхур ма ду. И санна боьха цу керстанна юххе хӀиттинчу нахе а доьхур ма ду. Дала мукъалахь.